Dŏ gơ̆p ta, lăng anai hă, anai jing cửa khẩu Lệ Thanh anai. Mơi rai pơ cửa khẩu Lệ Thanh. Kơ kơ phŏng čĕ hă, ta lăng hă. Jing anai mơi rai su bung. Ngŏ kuai čăm čar pơ ta lăng hă. Anai, jing đuaĭ mơi anai yơh. Mơi su bung anai, ten pơtan anai. Ten, ten, ten. Pap krap kơ ñu rai su bung. Djơ̆ jet anai, ôh. Anai kơ ñu. Kơdal. Lăng kơdal Jrai ta anai hă. Kâo đă lah hlâo. Anai yơh jing mơi pă rơma năm čuh păn rang anai, rai su bung pơ cửa khẩu Đức Cơ anai, cửa khẩu Lệ Thanh anai. Nah, bắt đầu nah, nah, nah. Bắt đầu đi. Anai, gơ̆p ta, bắt đầu anai mơi nao su anai. Nao su bung wa anai. Lăng mơi su bung kơ hă. Čăt jăk kơ mơ̆ anai lah. Čăn prŏng lah. Đi dih rơnang mă su kơ. Čao tui aja. Anai, lăng phun phung soh anai. Phun phung lô jăk yơh, phun phung. Phung soh arăng anai. Čan anai, anai čan đu. Čă tơlơi čăk yơh, tơlơi ƀat yơh anai. Phung soh arăng anai. Ta mŭt yơh arăng anai anai. Arăng anai anai, su arăng anai, su mă kơ su kŏn ñu pơteh yơh. Nao hăn. Pơteh yơh. Su mŭt arăng anai, arăng anai, arăng anai phung soh kơ. Mŭt arăng anai anai. Su arăng anai, mă kơ su arăng anai arăng. Lăp pơteh mă pĕ mă ta wơ̆t lĕ đang lĕ. Yă, yă. Kruh wa, kruh ƀă bung wa anai, lu bung soh anai gơ̆p ta. Lăng mă bung soh. Kŏn kơ kuai bung hă. Kơ kuai ta bắt đầu mơi tăng nao, anai lĕ soh lă anai lah. Tăng nao mŭt su bung. Đo anai, yang ta. Pah bung anai. Anai, jing mơi pơlô anai, su bung anai. Nah, čăm mŭt anai. Mŭt lăng lah. Čah kuai pơ ta gơ̆p ta lăng čah bung pơ cửa khẩu anai. Cửa khẩu Lệ Thanh. Jing pơ Đức Cơ anai hă. Čah gơ̆p ta. Đa ôn anai, đa lăm ôn anai, hŏ đa lăm krôn, hŏ krôn mơi hŏ am dih. Anai mŭt pơ lăm hŏ, lăm hŏ đa anai. Mŭt wa. Tơi, kơ ñu tơi. Kŏn hă. Mŭt su bung anai. Kơp. Klai ta. Ta rai mơ̆ng plơi. Kơ pơ anai biă tơ mông anai. Mơ̆ng plơi, plơi tam ñu tơm xe ta blĕ leh. Tơm xe ta blĕ leh. Nah, mơ̆ng tam lơ tơkơp ta, jing lơ ta rai sô phung mă kơ khâu anai nè. Mơ̆ng plơi la mơi đĕ, mơ̆ng plơi la mơ̆ng tam yơh lah. Kơ pơ anai la jing la 11 yơh wa anai. Tơl tơ mông 4 mông ih, 4 5 mông hă kơ lah hŏ. Anai. Čih anai hua lăng soi čre pe đeh hă. Anai, kơ hua čih čih hă, lăng hă. Ai ră tai, hua ră sô phung pơ anai lah. Tai čŏk mơi anai, ai hnong ră tai. Hnong rin re lah mơi anai lah. Lăng sô hua lah, ai nuih kơ ih kiăng sô. Re, ai ră mơi. Jrep abao. Bơ̆ng abao, jrep abao. Tơpel ñu kuai, tơpel. Tơpel yô. Mơ̆ čiat, mơ̆ kit kă kơnăm. Kơ lăng hrơ̆k anai. Hrơ̆k klĕ klô anai, hua hrơ̆k yan ling đặc sản sao. Anai abao anai, abao ñueng anai. Anai, ngŏ lăng wa čih hă, abao ñueng anai lah. Abao ñueng anai. Tơ̆ng kơ anai, pô anai, hŏ nua pô anai. Pô anai, pô anai, pi pre kuai pô anai, đe tơpluh. Săk mơ̆n anai, ta kuai čê anai plơi lăng čê anai mơ̆n. Anai hă, anai kria Hàn Quốc anai, kơ hmâo kơi anai hă. Kơ ta. Kria Hàn Quốc kria sô phung. Kria Hàn Quốc kria sô phung anai. Hrơ̆k anai, mơ̆ng huă. Kơ anai mơnăng tơ, kâo tăk kâo pơtơi mă, kâo tăk kâo pơtơi, kâo tăk huă soi, kâo wa lah, hlŏng kâo ñi krŏng, krŏng, krŏng. Tơ kơ ñu huă soi jăm čơ̆ng wa. Ƀĕ anai sô phung wa, kơ ta. Kơ ñu tơ huă soi anai. Phung. Anai, phung phung sah anai, tơ kơ ta anai, phung phung lô anai. Mơ̆ kơ anai hă. Kâo wai čih lăng, tơ kơ ta lăng lăng, lơ thŏk răn mơ̆ kơ anai đeh. Kơ anai. Anai anai. Mơ̆ kơ anai đeh. Anai. Si mă krŏng hơr đeh. Kâo klăč klăč anai lô bra anai anai. Đai đai anai lô lah. Anai lô mơ̆ anai. Mơ̆ lô lah. Si mă krŏng hơr ti. Kơ anai hă, kâo kuai Yêsu hă, kuai pơ ta lăng phung hă. Lăng phung pô kơ khâu hă. Ñăm, lăng biang nă, arăng ñăm. Pô lăng nă, arăng ñăm. Anai, phun anai pi hmâo. Phun anai uh en salah. Phung anai, phung anai kơ ta kơ lăng phung hă, phung anai. Phung anai, phung anai, phung anai, kâo phung anai anai. Mơ̆ng anai, mơ̆ng anai. Djŏp anai. Mơ̆ng anai, djŏp anai. Bơ̆k kơ ta phung anai, lăng phung anai. Phung alê ră čăk anai. Lĕ anai, kơ hă, lĕ anai. Phung alê ră čăk lah. Kơ anai, lĕ anai, anai, ƀuh ah. Anai, anai. Lĕ anai. Anai. Phung salah. Anai phung sah anai. Phung anai. Ƀuh ah. Phung anai. Djŏp lah. Hmâo lĕ đeh đŏ. Anai klong đeh ƀuh lah. Ƀuh kơ tơ anai klong. Anai, anai, anai. Anai, anai, anai. Phung sah anai, kơ ta. phung čă kơ glông. Anai, anai, anai. Lŏn anai anai ñu hrŏ rai rai anai. Sen klôh arăng anai kơ. Sô mŭt tơjuh arăng. Pơpŭng ơi. Pơpŭng wơh kơp ta. Ih, kơnăp anai. Ih. Kơnăp kăt. Ih, hŏ, hŏ anai. Mơ̆ rơjan kơp ta. Čan đu čăk. Lê ră ñĕ. Tơm. Pơ pi găn čă ih, ta sơdĕ pơ tơ thăng ih. Ha, tơ kơp ta anai ta đĕk pŭng. Lu mĭn. Tơ ñi. Đĕk pŭng. Hă? Kơ kăp mŭt anai, kăp ăn. Mŭt thăng lai hŭt tu. Anai thăng mŭt krah kă. Đĕk, đĕk mă. Pŭng alum lah kơp ta lah, anai, pŭng anai. Mă sơ ta ang ta tŭm anai, wah. Kơ anai kơ ƀiă teh tơngah. Anai kơ lăng đĕk pŭng. Pŭng anai alum lah. Či ta kơyăng lah đĕk. Anai đă xe tŭm anai. Teh mă đĕk teh he. Quay, quay, quay anai. Tŭm anai. Kăn sô tiếp tơ̆ng đĕk čơ̆ng mă sô tơ̆ng. Đĕk čơ̆ng mă pă tơ̆ anai. Pă tơ̆. Pă tơ̆. Čăm, čăm lu ah. Kơp ta. Ai, kă anai, pŏk. Anai mơsu plŏng tơ̆ng, klai đĭk, hăng klai đĭk, đĭk, đĭk anŭn lah. Mơsu plŏng tơ̆ng. Kơp ta, anai kơ wai pơyơr lăng anai ha. Kơ ta pơ črŏk kơ anai tơ̆ng. Ngŏ kơ phung anai. Phung anai mơ̆ phung. Nah, sopan dong. Sopan dong. Lu čăk anai. Păt heo. Pŏk wah, anai mơsu plŏng tơ̆ng. Anai đah mơi wơ̆t tơ iwơ̆k anai, tăng pŏk. Tăng pŏk tơ̆ng, kă plŏng tơ̆ng. Phung lơ̆m, phung soh anai. Tơnap, en. Phung anai čă. Anai ñĕ. Čan lah. Kơp ta lah. Pŏk pĭ thâo quay ta. Kâo mĕt mă. Kơnh ta khŏng kơnh kâo quay lĕ tơ̆ng. Kơnh hư mă camera kơnh. Khŏng wah. Quay tơ̆ng. Anai kơ đăm. Tơ kơp ta lăng tê kơ ring yŭ anai djŏp ah. Tê kơ ring yŭ pơ kơ khâu anai. Đăp čăk pê. Tê djŏp. Ta lĕ mah wơ̆t phung tơi kâo ha, wơ̆t pel ha, wơ̆t phung ha. Wơ̆t anai tăng pŏk anai, ha, năm. Bây giờ wơ̆t pĭt, kâo wơ̆t kơ rơmơk. Anai ñu pŏk, he, kă anai, he, kâo anai, kâo biă tŏh tuang, he. Kă pŏk. Pơpĕt kơ lĕ mah rai wơ̆t phung, tơi kâo wơ̆t phung ha. Phung anai. Kai ră kâo pơr čih pă kơ khâu anai. Phung lơ̆m bra. Phung anai ƀuh. Phung săm anai, čơđai pơr anai. Phung anai phung săm hiam čăk. Anai. Phung klŏng lu păng. Leh tháng 8 tih ta rai wơ̆t anai, anai. Mơ̆ ih lăng, kơ ih lăng mơ̆ng kơnah đơi. Mơ̆ng kơnah anai. Klŏng lu hiam čăk. Anai. Anai, mơ̆ yua wơ̆t hiam čăk klŏng lu. Wơ̆t tŭ, ta thâo ñĕ phung săm. Anai, anai, hă, huăn. Hơnăt, prŏng bra anai. Kơ klŏng lơ̆m kâo khăp kơ wơ̆t. Ñĕ phung atai. Iu, atai ha kơ hla tôl anai, kơ hla plơi ta, hla yan ta, atai tŏn hiam čăk phung anai. Đah mơi wơ̆t wơ̆t anai. Ñu đah kơ klŏng kơ wơ̆t, ñu đah anai, anai, đah wơ̆t anai. Lu čăk phung. Anai kơ ta phung kơklŏng. Čă kơklŏng. Phung čă kơklŏng. Anai thăng mơi, anai čă kơklŏng. Lăng anai kơklŏng anai. Pơpĕr lăng anai anai. Hiam ih, kơp ta ih. Anai, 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 anai. Ô, anai, anai, anai. Ô. Ô. Wơ̆t kơ ñu ƀiă, ih klŏng kơ wơ̆t. Ơ, anai, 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 anai. Anai, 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 anai. Ô, ô, ƀiă đam. Hăng kăm, hăng mẹ quẹ. Ta wơ̆t pŏk ta kơ anai, ta ƀiă đĕk tơ̆ng ƀiă. Anai phung gĭt anai kơp ta ñu. Kâo ƀu thâo phung anai, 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 kâo klŏng lĕ. Tin, prŏng tin. Kâo wơ̆t prŏng hă? Kâo wơ̆t čơ̆ng kâo prai kuai či ta hă? Anai. Kâo čoh kamera kâo wơ̆t čơ̆ng kâo kuai lĕ. Phung gĭt đe anai hă, hĕ mơ̆n anai, anai, anai. Tơ. Anai, anai, lăng anai tơ. Ơ, anai, anai kơp ta anai. Phung prŏng lĕ. Mŭr puč anai anai. Ơ, ơ, lĕ tơ lăm lah, kâo kuai, kâo kuai. Anai. Anai, pơran anai, lăng anai, ngă nguč anai, pơran phung anai. Phung yua kơnam gĭt anai, kơp ta. Wơ̆t lah, kâo wơ̆t lah, đĭ lah anai. Kâo wơ̆t phung lĕ anai, phung anai ƀu yao gĭt wơ̆t, lah hmâo gĭt wơ̆t wơ̆t. Kâo anai wơ̆t tơ anai, hă em tơ anai, anai. Kâo kuai rŏ hă, kuai či, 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 hă, či lăng hă. Anai. Anai, đa hmâo gĭt wơ̆t kơ. Ñu rĕ ñuin, ñu rĕ lah đĕk. Anai wơ̆t ƀĕ hă. Anai klŏng, yua ñu klŏng kâo wơ̆t lĕ. Phung tê rĕ. Phung anai djŏp lĕ, kâo puč anai. Anai. Anai dơ̆ng kơp ta, anai dơ̆ng. Anai, anai dơ̆ng kâo wơ̆t anai dơ̆ng. Kơ anai. Yă. Khăng lah. Khăng kơ mă kâo. Ơ, wơ̆t pŏk kơ ƀiă. Anai lĕ lĕ anai. Plơi rơngkŏ adih anai, anai. Plơi rơngkŏ adih anai kơt deh, anai. Lu adih anai. Ƀiă, ƀiă đĕk, pŏk kơ. Ƀiă. Tơi, sai mơta, sai mơta. Ƀiă đĕk, tŏh phung pŏk. Ơ, tơ kơp, kơ tŏh phung, phung pŏk. Lu deh, ơ. Phung pŏk. Lu. Anai. Lĕ dah pŏk. Lu đĕk ƀă kơ ta sô dơ̆ng. Kơ sô čơ̆ng đĕk anai. Čăt đĕk. Lu anai. Ơ, kâo thâo đĕk, kâo prăk. Kâo đĕk ñu đôč kâo. Pơ lăng čơ̆ng anai, tuôm anai, klŏng klang anai. Phung ñu anai kơ glông lŏ hă. Tháng 9 anai hă. Phung lu čă kơ glông. Anai kơ hmâo kơ lĕ đĕk ñă phung săm mơ̆n yơh. Phung anai. Phung hơm anai, kơ ta ih, lĕ thâo ih, kâo ƀu thâo jăk ah phung anai. Hơm phung kĕt. Phung anai, yan phang kơ anai. Ta hơbơ̆ng yan anai, ka hơbơ̆ng ôh, yan phang kơ anai hơbơ̆ng kơ phung. Khai mă, yan phang kơ sôp ih hmâo ra. Ta sôp djih lĕ yan anai, yan phang ta ƀơ̆ng hmâo. Anai, đĕk tŏng klai, pŏk kă anai. Tŏk rơ. Ñăm. Tŏk, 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 ñă. Kŭm anai lĕ kơ ta. Ta ĕt anai kă koh anai. Lĕ pŏk kă anai đĕk tep anai. Anai tơ̆ng kơ koh anai su su tơ̆ng. Klăm anai, anai kơ mông anai. Čă đa đĕk tŏ dua pă, tŏ dua kă anai pŏk ti krah đô. Tŏ kơp ta lăng ih, lăng blang kơ ring yŏ anai. Anai. Blang. Blang hiam čăk anai, kơ pô peo, kơ kĕt kơt anai. Ơi. Djăp yua čan anai, čan rô khong anai anai. Kâo pơtê kuai lĕ. Blang soh. Lăng blang soh anai dih. Lah lĕ, hiam blang ring yŏ. Kâo kuai ƀă phak ƀă teh kơ pô weo anai dih. Ta lăng kơ pô weo anai djăp lĕ. Čăk ih. Phun pô weo arăng anai. Đang tah krong tah kiăng pô weo kơ blang, pla tơm lŭm. Pô weo soh tah, pô weo. Anai mơi đang păt klĕ wa, klăm ƀơi anai, su phung hrăp ƀơi. Blang rơsoh anai, mơi blang arăng. Ñu sai kơ ñu pơ, đuaĭ anŭn pơ, đuaĭ ta hăng klĕ pơ. Kŏn tơ kŏn kơ ñu mơi wa.